Hello, i damkim tek hiam? Tuni i nuntakna a ding kisam mahmah mate. A diakdiak in a khangnote ding kisam thu thum. Life coaching ci dei a. Coach, life coaching, coach tak ciangin a, sang khawng i kah tak ciang a, sang in a lai i sin tawh kicing zo lo in a guide sam e maw. In a, bangci a guide siam a, guide sia kisam in a lai kihilh ci dan a. Tua dan a i nuntakna zong pen, tua dan a i nuntakna ding a zong pen a cian ci dei a guide hong lan nyun ding mi kisam e maw. Tua dan a coaching cih tak ciang a, i gamdang khawng bang a pen amau mi minthang te khawng in tua dan a coach ci dan a amau sia ci dei a guide nei maw. Bawlung minthang ci te khawng. Tua dan a amau, bangci a guide ding, hih dan dan hih ding ci dan a guide nei. Tua i nuntakna zong tua dan a coach kisam e maw. In a tuni a khangnote a ding a coaching ci dei a thapiakna thu thum. In a tua thu thum bang hiam cih leh khangno khat a siatsak nading, khangno khat a siat theih nading thu thum om e maw. A ciah khangno khat mihoih khat a pian theih nading a zong thu thum kisam. A ciah khangno khat mihoih lo khat a suah nading zong thu thum kisam la, tuni pen tua thu thum te bang hiam mate, neucik khat kei muhna mate, ci ni na, no hih video a en mimal kim zong no koi ci dan a mu ci zong mate, no hih muhna zong comment ah gelh un. In a Paunak sungah pen, Paunak lai sungah pen, Paunak a lian 22 a neu 6 sungah, naupang khat a neu lai-in lam man tawnsak lecin, a teek dongin lam pial nawn lo ding hi na ci e maw. In a hih Lai Siangtho pen hoih mahmah in a zui zo la hoih pen maw. Ahi hang a pen pawlkhatte pen a neu lai-a nu le pa ukna nuai-a a om lai pen mihoih khat e maw, mihoih mahmah khat. Ni nu le pa na hih hih lo ding, hih hih ding, gentehna lai sim ding mate, lai hanciam ding, sang khawng kah lo, a ciau pong lai, lai sim lo, ahi zong a lai kia cih khawng le pen sat ding cih dan mate. Tua dan a neu lai pen launa ci ni. Launa tawh ki-uk maw, i Kawlgam bang hi le pen bel, inn khawng a i kimakaih i zong pen launa tawh kitam e maw. Launa ci dei a, nu le pa na tate pen bel thuman, thutak tawh bangci dei a, thu ngaihsut theihna, hih pen hoih hi, hih pen hoih lo hi ci dan mate. Tua dan a thu ngaihsut theihna tawh i ki-uk ding sang a launa le a mei dan mate, a mei ci dei a. En le pate bangin a, hih kei uh, nang, tua hi, tua lawng lo ding mate, gentehna sang na kah kei le pen, lai na sim lo kei le nang pen, na kawl tak ciang a lai thei lo ding mate, lai pil lo ding ci dan a kihilh lo in a, sang na kah kei le kisat ding, lai na sim lo kei le kisat ding, ciau na pong le kisat ding ci dan, sat ding bek ciah tua sat ding le ki-uk ding lauh man a sang kah ciang pong ngam lo mate, tua dan a nu le pa i launa sawh ki-uk e. Tua pen thuman tawh ki-uk hi lo maw. Pawlkhat ten a, pawlkhat nu le pa ten pen tua pen thuman tawh ki-uk sa e, tate pen launa tawh ki-uk in tua pen bel, hih pen bel tate thuman tawh ki-uk puk hi ci dan ngaihsun thei. Ahi hang thuman tawh ki-uk lo, launa tawh ki-uk ei ciang a, nu le pa i ukna sungah a om laite pen tate pen thu mang dingin lam pial lo ding mah e maw. Ahi hang nu le pa ukna sungah a om nawn lo takteh kum 10 le kum 8 a cing khit tak ciang amau le amau theihna, thu theihna khat a neih tak ciang, gentehna gamdang khawng pai maw, ahih kei leh na sem, mundang, khuadang ah khualzin mate. Tua dan hun khat tu tak ciang a pen nu le pa i ki-ukna nuai hi nawn lo maw. Ei ciang a, a neu lai a nu le pa in a thuman tawh ngaihsut theihna tawh mate, na hilh kei le pen amau le amau mundang a tun tak ciang a, amau i bangci le confidence ci le amau i thuhilhna, nu le pa i thuhilh zia a man kei le pen mundang a tun tak ciang a lam pial thei e. Gentehna mun dang gam dang khat a tun tak cianga lawm hoih lo, gual hoih lo a nei leh, tua lawm hoih lo, gentehna zu dawn thei tawh kithuah leh, amah zong zu dawn nuam ding. Gentehna nasem nuam lo, nasem thadah khat tawh a kithuah leh, amah zong nasem nuam lo ding. Ci ei zong a maw. Tua dana a neu lai a ki-uk zia pen, neu lai a ki-uk zia a kip zawh kei, a kho zawh kei leh, i gol tak cianga tua i kithuahpihte i omzia tawh kisai ei zong pen tua dana Kawlte na tanga ni tanga cian maw, mosu ni mosu cian a khiatna pen, ngasa siate kia i tun leh ei zong ngasa sia ki um ding. A cia sakap kapte kia i um leh ei zong sawt lo a sak kikap nuam ding. Ci dan hi cianga 18 cing khit tak cianga mi hoih lo khat a suak thei ve. Ka cih nopna, neu lai-a nu le pa in bangzah ta mi hoih dinga a pattah hanga neu lai bek thu mang maw, nu le pa lau ei cia thu mang. A hianga nu le pa tawh omkhawm nawn lo mun dang tak cianga mi hoih lo khat a suak thei ve. Bang hang cih ding a kong gen teng maw, neu lai ki-uk zia pen ma lo i tak cianga uah mun dang tung tak cianga amah le amah ki-uk zo nawn lo, ki-control thei nawn lo maw. Amah le amah control theihna om lo ahih tak cianga amah i kithuahpihte in amah control ta. A kithuahpihte pen zateptep, zatui hoih lo zang ahih leh pen amah zong tua dana ang piang ding maw. Tua tak cianga naupang khat pen neu lai-a gamta hoih, mi hoih khat ahi hiang a nek a tek tak ciang lam piang nawn lo ding hi cih pen kia mah kham thei nawn lo, tuhun tak ciang maw, kia mah kham thei lo. Zia kong gen dana a neu lai a kimakaih zia ban kei leh a gol tak ciang mi hoih lo khat suak thei lo maw. Tua tak cianga khangno kha ding pen kisam mahmah a, ken nam thum, thu thum na ci in a, tua bang hiam cih leh, nambat khatna, Pasian thu kin lo maw, Pasian um lo, Pasian muang lo hi zonga, Khristian khat bek hi veve maw, Khristian bek Khristian, a hiang Pasian thu tua kin lo. Khangno khat a siat thei ding nam thum maw, Pasian thu kin lo, khatna, nambat nihna, nasem nuam lo, nasep thadah, nasep kin lo. Ciang sum le pai sungah, sum le pai a citak zo lo maw, sum a ngah bangbang zangkhia ci dan, a vek a zangkhin. Bangmah a mailam dingah, a mailam ding sum le pai kinna nei lo. A khut sungah sum a ngah zahzang. A nihna, nasep nuam, nasem thuam lo, nasep thadah, a sunsun le lah zangtum. A ciangah a thumna, khangno khat a siat theih nadinga nambat thumna, numei, numei hoih lo, ahi zonga zu za, zatui hoih lo mah leh zang cih dan. Tua hi thu thum ah, thu thum limlim ah khangno khat a gamtat leh pen a nuntakna sia ding a maw, nuntakna sia ding. Tua ciang khangno khat sia theihna hi nam thum mah teh. Pasian thu kin lo, nambat khatna, nambat nihna, nasem nuam lo, nasep kin lo, nasem kuhkal lo, ahi zonga nasem a sum ngah la, a sum ngah khempeuh zangtum mah teh. A mailam a ding kin lo, a nihna, a thumna, numei uk mah teh, numei uk cih tak cianga numei lamah ki-control zo lo maw. Zi nei ta leh, zi nei khin, zi nei nai kei ta leh, numei a bang ci dei a, numei hoih lo ta la omkhawm nuam. Tua ciang numei a mawkna mah teh, a free a ngah theih nading ci dan. A kilepa mah numei, mi tanu ahi zonga, mi zi ahi zonga, nungak le nungak tak kei le a mawkna ngah theih ding kha leh ompih ding ci dan lungsim nei ci ta pawl maw, ta pawl pen. Tua lam khangnote pen a hoih nading sanga a hoih lo, a mailam pen hoih lo a maw. Misia khat suak, a suak theih nading tua thu a zong na kihel le. Tak cianga khangno khat i le pen Pasian thu lamah, mah teh Pasian thu i hat veva kei zonga, Pasian thu sim ci zonga, thu ngen ci zonga, Pasian thu lamah i kin kul. A man nihna, khangno hoih khat i suan le ka cih dan maw. Khangno mi hoih khat i suan le pen Pasian thu lamah kin ding, Pasian um ding, Pasian muang ding. Nambat khatna, nambat nihna, nambat nihna, nasep hanciam ding, i sepna bawla khat ah citak ding. Sum le pai i ngah sunsunte pheng zat lo ding maw. A kisapna va zang ding. A kisap lohnate ah mawk zat lo ding. Gentehna zu khawng ah, pawlkhatte hi Malaysia bang pen, kei bang tampi tuang in, pawlkhatte sum, kha sum sang, kha sum sang ni, ni khat ni nih a sum teng bei khin a maw. Inn lam khai te la khak tuan lo. Na zu khawng za khawng maw teh, lampi gei khawng a, Ahi zongah tua zong khangno nu na om e maw, na om thei. Ina tua pen bel, tua pen bel ei le ei siatna ding a kibawlbawl e maw. Ko va siatna ding hi lo, ei le ei siatna ding kibawlbawl. A ta cia khangno khat siat thei ding a, tua na man nina nasem, nasem thadah lai, na sunsun le la sum teng heng zat maw, kisap lo na teng a zang, i nek tawm ding khawng cia la kin lo maw. Ci dan ina i mailam la kikhual lo e. Mailam a zat ding khawng gentehna, amah Malaysia lam pen kha sima sum bei maw, na sem kei, na sem leng, sem ta kei leng sum pen a bei den ahi ve. Kha sima inn sak man ci khawng maw, a bang bil nia bil, tui bil nia bil ci dan a bei den hi na. A pusuak sanga a sum pen a paikhia tam zaw e. Tua tak cia khangno khat ding pen sum le pai tungah citak zo lo maw, cia sum it zo lo. Ka citak ka cih nopna cianga Pasian sang sum thupisak ding ka cihna hi lo ina. Pasian um ding muang ding, a banga sum zong pen thupisak ding maw, sum i ngah sunsunte heng zat lo ding. A thumna numei maw, numei kizuak hi ta leh, ai numei kizuak cih pawl khawng ahi zonga, a tak cianga mi zi maw, ai kei le nungak lai maw, ahi zonga a mawkna ngah theih ding khat, luppi pak theih ding cih khawng zonga om phial zonga, tua dan munte ah ei pen kikem ding maw, kikem ding. A cia zu za, mate, zu za khamtheih guihtheih a zangte tawh kipelh ding, kithuah le zong pen, i kithuah khak le zong zang lo dinga ei kikem zo ding. Amah na hoih lo bel mun khempeuh om thei a maw. Ei le ei kikep zawh ding tua thupi pen hi ziau. Kikep zawh kei le bel mihing pen a sia thei dinmun ah ki om e maw. Tak cianga kithuahpihte zong thupi maw. Hi le bel lawm hoih nei ding. Ina lawm bel nei lo sanga bel nei hoih pen maw. Ahi hanga lawm hoih lo sawm bang nei sanga lawm hoih khat nei ding. Cih nopna. Ina hih thu thum te ah pen kikep zawh ding kisam mahmah maw. Hih thu thum te zuih zawh ding maw. A tak cianga i pelh ding te pelh ding. Dinga ka cih dana a tawpna la ka gen a thumna bang thupi bang lai maw. Numei hoih lo ahi zonga mi zi maw, a kei le mi tanu nungak lai maw cih khat khawng tawh i om khop khak le pen ko ban bel mu lo e. Ahi hanga Pasian in mu e maw. Pasian mu ina mailamah i hamphat nading, i thupha ding, Pasian in hong piak lai dingte nawl Pasian in a khaktan lian e tua pana maw. Numei khawng tawh omkhopna khit te pana Pasian a deih lo e. Bang ci le kiteng nai lo a omkhopna te Pasian deih bel lo. Hih pen ni na hi ciang maw. Ka cia ei Khristian te pen Pasian thu om i nak le pen Pasian mai ah mipi mai kitenna bawl tua ka cia a bang ci le a ki omkhawm ci la maw hi na. Tua na mi tanu khat ei ke mi zi khat a mawkna ngah pak ding, ompih nopna lungsim kita pawl pen kikem ding maw. I kikep zawk kei le pen Pasian na mu khinkhian ciang, min mu nang pen Pasian na mu khinkhian ciang a i mailam a ding tampi tak kikhak hi maw. Kikhak bek hi lo a i nuntakna pen bel kiam suksuk hi maw. A hoih lo lamah kiam suksuk thei. Hi na. A ciang zuan pang ci leng David kumpipa maw. David kumpipa pen Bathsheba a mawkna ngah thei ding nuam maw. Bathsheba pen Bathsheba a mawkna ngah thei a dinmun nuam ciang Bathsheba tawh kimawk kha maw. Bathsheba pen pasal neisa, ci bang nupisa khat hi ve, a hiang a David kumpipan mawkpih a mawkna ngah hi ciang a bek tham lo a lawmpa zong a sih nading a han, a lawmpa zong gal sungah a sih nading a David kumpipan a bawl maw. A hiang a David kumpipa pen Pasian na mu khinkhian ciang Pasian dan a pia pai maw. Prophet Nathan a sam in a a mawhna pulaksak maw. A cila pen a mawhna David kumpipa in a mawhna pulak nuam lo. A hiang a Prophet Nathan a gen tak ciang a a mawhna amah le amah pulak khia maw. A tak ciang a amah le amah kisikna nei e. David kumpipa maw kisikna nei. A hiang a Pasian na dan a pia na tua Bathsheba tawh a mawh masak a ta pen Pasian na na sang lo hi ciang a Pasian na dan a pia a ta sisak maw. Tua a ta pen Bathsheba i a ta masa pen si e maw. David kumpipa a hing kik dia thu ngen a Pasian sang zo lo e. Tua ka cih dan a Pasian in pen hih a ninte deih lo. A ciang i nuntakna tangval lai i zong a, papi sa i zong a, nungak lai, nupi sa i zong a, siangtho kul le maw. Tua tengah i siangtho zawh kei leh i nuntakna mailam kikhak ding, thupha ding te kikhak ding. Ina tak ciang a, tia ka cih dan a, neu lai a pen nu le pa thu mang mahmah. Neu lai a pen nu le pa nu zong bangci dei a, hoihtak thu hilh mah e. A hiang a kol tak ciang bang hang i dan a mi hoih lo suak hiam? Tua pen bel neu lai a amah le amah, naupang khat pen amah le amah ngaihsut theihna tawh mate, ki-ukna amah le amah nei lo, nu le pa ukna nuai. Ka cih tak ciang a, naupang khat, i naupang khat bang thei lo tak ciang a, sia le pha theihna lo khat bel nu le pa uk ding mah hi lo hiam cih kici thei a maw, man mah e maw, nu le pa uk ding mah hi. A hiang a, amah le amah ki-control theih nading a neu lai, amah le amah self control khat nei ding a, tua pen uk kul e. Tua self control nei lo, nu le pa a control khin le pen, gen nu le pa nang tua teng a pai ta ciah ding, nu le pa thukim lo nang vak thei lo ding, mate, nu le pa na vak ding a, nu le pa nang hamtang ding cih te pawi zong a. Tua te pen hoih ding khat tawh kibang phial in, hoih ding tawh kibang napi in, a hiang a nu le pa om lohna pen amah nu le pa i control na nuai hi nawn lo hi ciang a, amah tua teng pan a bangci le free ta e maw, bangci le suakta lo ta e, suakta lua in ot bang a om ta e. Tua ciang neu lai nu le pa i ukna nuai a om laitak a naupangte pen nu le pa na ukcip ding hi lo maw. Ukcip luat ding hi lo na, amau le amau gamtatna hoih tawh a gamtat theih ding a pen en makaih ding, en bangci dei a, en nungzui ding a, en bangci sam ding a maw. Tua na i kel tua na sat ding cih dan te pawl hi lo na, tua an tawh ki-uk le pen amah lamkhial ding a, a kol tak ciang maw. Tua hang a pawlkhatte pen, pawlkhatte ei Khristian sung zong nu le pa pen, pawlkhat nu le pate Pasian thu um mahmah, Pasian thu sungah lunglut mahmah ci bak ni. A hiang a tate pen ua lamgei khawng a, bangci dei a, zu dawn khawng hi thei e. Tua pen bang hang cih leh innkuan sungah makaih zia man lo e maw, a makaih zia. Tua hang a, a tak ciang a khangno khat pen, bangci dei a, ki-uk thei maw, naupang khat ki-uk thei hun pen hih 18 ma ci bak ni. 17 nuai siah ahi zong a maw. Tua hang a tua hun sungah bek hoihtak kipong tuen thei ne, kipong tuen thei maw. Amah neu lai ciang a hoihtak a lampi man a tawn ding a kipattah thei. Eng 18 cih dan kum tap ciang a, 18 val khin, 19, 20 val tak ciang, tua hang khat pen naupang dan a kipattah thei nawn lo e. Aman thutheihna nei khin ta ciang maw. Amah le amah ngaihsutna nei ta ciang, tua hun a pen bel bangci dei a, naupang na khat a tua nai kei tuang sat ding cih dan tua kingah nawn lo e. 18 a val khin khangno hi le pen amah le amah ngaihsut theihna tawh pai hi ta tak ciang a, lawm hoih nei kul maw. Tak ciang a amah le amah a hoih nading a Pasian thu tawh ahi zong a mawte, amah bangci dei a thapiakna tawh zong a, thu hoih tawh, thu hoih thuman tawh mawte, amah a gen thei ding cih dan tua kisam ta e. 18 cing khin le maw, 18 cing khin le pen bel, neu lai dan a thu na mang kei sat ding cih tawh kingah nawn lo e. Tua dan hi nawn lo ina, amah le amah ki-uk thei ta ciang a, tua hun tak ciang pen 18 cing khin khat, khangno khat pen lampi man lo a tua le pen, tua pen amah khiatna hi ta, nu le pa khiatna hi nawn lo maw. 18 kum cing nai lo naupang khat a hoih kei le pen nu le pa maw, ahih kei le amah a kemte i hoih lohna hang a, amah pen mi gina lo suak hi ci a kingaihsun thei. Ahi hang a 18 a cing khit a amah a hoih, mi hoih lo khat a suak veve pen bel nu le pa hang hi nawn lo na, amah le amah mate a hoih lo ding a kibawl hi. Tua le Pasian thu um lo maw, ahi zong a lawm le gual hoih lo tawh kithuah kha cih dan ahi zong a, tua pan a amah mi hoih lo a piang e. Tua tak ciang a naupang khat, tua ding a Lai Siangtho ka simna aw sungah naupang khat a neu lai-in lampi bang tuasak lecin a teek dongin lampi a nawl lo ding hi a cih pen bel man e maw. Ahi hang a tulaitak i nuntakna le tuate pen kilehbulh lian e. Bang hang cih leh i neu lai-a i kimakaih zia launa tawh maw, aana ci dei a, tua nai kei le tua ci ding ci dan, thutheihna, ngaihsutna tawh ki-uk lo in ah, a meng dan tawh ki-uk ahih ciangin nu le pa khut nuai om sung teng lau in thu mah. Ahi hang amah le amah a gamtat theih, nu le pa khut nuai pan a pai tak ciang amah lampi khial maw. Tua hangin khangno khat a siat theih nadingah thu thum maw. Pakhatna Pasian thu kin lo, na man nihna nasep kuhkal lo, nasem nuam lo, sem sunsun la a ngah khempeuh zang tum maw. A mat thumna numei, zu, za, zatui, tuate ah kidek zo lo. Mi zi maw, mi tanu tawh maw, a bang ci dia mawhpih nuam ci ahi zongin maw, tua dante le pen khangno khat a nuntakna kiamsuk ding a maw, ci semsem ding. Tua ciang khangno khat hoih nadingah thu thum hi leuleu na, Pasian thu ah kin maw, Pasian um, Pasian muang, na man nihna sum le pai sungah nasem nuam, thanuam, citak, sum le pai ngah sunsun pen kem maw, phengzat lo. A thumna zu, za, numei pelh maw, numei pelh citak ciangin, numei pelh citak ciangin numei hoih lo pelh cihna maw, numei hoih lo pelh, mi zi, mi tanu tawh mawhpih ding ut lo ahi zongin kikem, tua cihna hi na. Numei pelh citak ciangin zi nei nawn lo ding cihna hi lo maw, zi bel nei ding, zi nei ding ahi hangin a free khawng ngah ding te pawl pen siang ding maw, tua cihna hi. Lungdam ei, tuni i gen khempeuh a telsiam dingin ah Topa'n thupha pia kei ta hen. Thank you.